Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт тусан ҫӗре йӳнӗрехпе илме май пур. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри 18 тӑваткал метр лаптӑкра та пӳрт лартма май пуррине ҫирӗплетет. Республикӑра ача ҫуратакансен йышӗ 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 32% ӳснӗ. Малалла ҫӳп-ҫапа турттарнӑшӑн укҫа нумайрах тӳлеме тивӗ, анчах ҫакӑ сывлӑха сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Ҫӗр хуҫасӑр пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наци проекчӗсен канашне уҫнӑ май. Шӑпах агропромышленноҫ аталанӑвӗ проект чылай ыйту ҫуратрӗ. Апла пулин те вунӑ ҫулта наци проекчӗсем пулӑшнипе вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, ял хуҫалӑхӗ тата ҫурт-йӗр тытӑмне самай аталантарма май килнӗ. Чӑваш Енре ҫӗр пысӑк пуянлӑх шутланать. Мӗншӗн тесен ҫырма-ҫатраллӑ, сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсем йышлӑ. 2 миллион гектартан ҫурри ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ шутланать. Сергей Артамонов министр усӑ курман ҫӗрсен пайӗ 140 пин гектар тесе палӑртать. Вӗсен хӑш-пӗр пайне утӑ ӳстерме, кӗтӳ кӗтме е вӑрман валли уйӑрнӑ. Ытларах Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче пулӑхлӑ ҫӗре пушӑ тӑратмаҫҫӗ иккен. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 2000 фермер хӑй ҫӗрӗ ҫинче мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлтермест. 800 ытла фермер хуҫалӑхне Чӑвашстат шутран кӑларнӑ. Вӗсен ытларах пайӗ Куславкка, Шӑмӑршӑ районӗсенче. Тухӑҫсӑр ҫӗр пайӗсене 2016 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта муниципалитет пӗрлешӗвӗсен шута илмелле. Усӑ курман лаптӑксене пӗрлехи фонда кӗртеҫҫӗ. 2008 ҫултанпа 142 пин гектар ҫӗре каялла тавӑрма пултарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗре тара илекенсемпе тимлӗ ӗҫлеме хушрӗ. Вӗсем вӑрах ҫав ҫӗрсемпе усӑ курнӑ хыҫҫӑн вӗсене туянма та пултараҫҫӗ. Кун пек тӗллев тытнисене хавхалантармалла терӗ вӑл. Наци проекчӗсен йышӗнче сывлӑх тата вӗрентӳ программӑсем. Пирӗн шкулсенче учитель ӗҫне, вӗрентекен ӗҫне, класс руководителӗсен ӗҫне хаклас ӗҫе пӑхас пулсассӑн чи малтан пӑхмалла ҫак ачан воспитани мӗнле аталанса пынине, ун хӑй аталанӑвӗ мӗнле пулса пырасси, паллах, килет учительсенчен, нумай чухне вара класс руководителӗнчен килет. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр, ҫак пирӗн программа класс руководителӗсене паянхи кун укҫа-тенкӗ енчен, мораль енӗшӗнпе тивӗҫтересси, вӗсене хавхалантарасси чи малти вырӑна тухса тӑрать. Эпир шутланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫе тума республикӑра финанс енпе те майсем пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ организаци уйрӑм организаци проектсем урлӑ вӗсене хавхалантарма майсем туса пама пулать, мӗншӗн тесен грант туса пама, вӗсен хушшинче ӑмӑртусем йӗркелесе лайӑххисене ҫӳле ҫӗклесе вӗсене хавхалантарма малалла программӑра мероприятисене паллӑ туса хӑварасшӑн. Ку ыйтӑва тӗрлӗрен хакларӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗ чи пултаруллӑ вун-вун ҫул ачасемпе ӗҫлекен класс ертӳҫисен клубне йӗркелеме сӗнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина ачана воспитани парасси чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫӗ пулнине аса илтерчӗ. Мӗн пур яваплӑха вӗрентекен ҫине тиемелле мар. Сывлӑх программӑна тишкернӗ май республика социаллӑ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Икӗ тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене амӑшӗн капиталӗпе виҫӗ пепке ҫитӗнтерекенсене ҫӗрпе республика уйӑракан сертификатпа тивӗҫтернине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 32% ӳснӗ. Хырӑм пӑрахакан ҫамрӑк хӗрарӑмсен йышӗ те чакнӑ. Вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ ачасен пурнӑҫне упраса хӑварассипе те республика Раҫҫейри чи вӑйлӑ регионсен йышӗнче. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Документ тӑрӑх ҫурт пур, тӗрӗссипе вара таса уй. Ҫӗр кодексӗпе килӗшӳллӗн ҫурт ларакан лаптӑка патшалӑхран е муниципалитетран ҫӑмӑллатнӑ майпа илме май пур. Хӑшӗ-пӗри патшалӑх пулӑшӑвӗпе ултавлӑ майпа усӑ курма хӑтланать. Росреестр ӗҫченӗсем ҫакӑн пек тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевпе рейда тухрӗҫ. Шупашкар чиккинчи Чантӑр ялӗ тӑрӑхӗнче документсем тӑрӑх 95 пурӑнмалли ҫурт пулмалла. Анчах кунта 12 ҫурт кӑна ларать, хӑшӗсене туса пӗтермен. Ҫакӑнта вара пахча пулмалла. Ултҫӗр тӑваткал метра арендӑна илнӗ. Анчах ҫӗрпе усӑ куракан ӑна йӳнӗ хакпа илес тесе кунта строительство пуҫланӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах ҫӗр инспекторӗсемпе геодези ӗҫченӗсем лаптӑк ҫинче нимӗн те курмаҫҫӗ. Тепӗр лаптӑка пурӑнмалли ҫурт ҫӗклеме уйӑрса панӑ. Аренда вӑхӑчӗ тухса пынӑ. Ҫавӑнпа ҫӗрсӗр юлас мар тесе ҫын ҫурт тунӑ тесе ӑна регистрацилеме хутсем тӑратнӑ. Техника паспорчӗ тӑрӑх вӑл пурӑнма хатӗр. Анчах кунта иккӗленӳ сӳксе тухнӑ. Ҫурта кӗске вӑхӑтра туса лартнӑ. Лаптӑкӗ 18 тӑваткал метр кӑна. Ҫумӗнче хушма ҫуртсем те ҫук. Вырӑнта вара пурӑнма юрӑхсӑр ҫуллахи пӗчӗк пӳрт ларать. Аукциона тӑратсан ҫӗр хакӗ пӗр миллиона яхӑн кайса ларать. Пурӑнмалли ҫурт лартсан вара ӑна 100-150 пин тенкӗпе е тата йӳнӗрехпе илме май пур. Ҫакӑн пек саккуна пӑснине пур чухне палӑртма ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен кадастр инженерӗ ҫурта пурӑнма юрӑхлӑ тесе палӑртать. Малалла йӑлтах. хут шайӗнче пулса иртет. Хальхинче лаптӑк ытла пӗчӗк пулни, унта ҫурт лартма май ҫукки ҫеҫ тӗрӗслев ирттерме хистенӗ. Малалла ӗҫе прокуратура тӗрӗслӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Предприятисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ республика аталанма пултарать. Паян Шупашкарти «Динамика» предприятире ҫӗнӗ наукӑпа производство корпусӗ уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн хӑнасем предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. «Динамика» завод 25 ҫул ӗҫлет. Тӗрлӗ оборудовани валли тӗрӗслев хатӗрӗсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе электроэнергетика, нефтьпе газ тытӑмӗнче, промышленноҫ предприятийӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем ют ҫӗршывсенче те сутӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ корпус хута яни производство хӑватне ӳстерме пулӑшать. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫук пулсассӑн та Чӑваш Республикинчи предприятисем хӑйсен производствине ӳстерсе пыраҫҫӗ кунран куна, ҫулран ҫула. Пирӗн студентсем вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех хӑйсене валли ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Лайӑх зарплатӑллӑ ӗҫ вырӑнӗсем вӗсене кунта кӗтеҫҫӗ. Предприятин генеральнӑй директорӗ Владимир Димитриев завод ҫулсерен аталанса пынӑ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май ӗҫлекенсен йышӗ тата вӗсен шалӑвӗ ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫӳп-ҫап полигонне тунӑ вӑхӑтра унта темиҫе хутчен те ҫитсе килнӗччӗ. Строительство мӗнле пынипе кӑсӑкланнӑччӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче вӑл туллин ӗҫлесе кайрӗ. Анчах паян депутатсем каллех полигона ҫул тытрӗҫ. Хальхинче хытӑ каяшсене илсе тухнӑшӑн мӗн чухлӗ тӳлемеллине сӳтсе явма. Паян пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, республикӑри ялсенче те кашни хуҫалӑхра хваттерте тенӗ пекех ҫӳп-ҫап, пластик савӑтпа хутаҫсем тата ытти каяшсем нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫывӑхри ҫырмана е ытти ҫӗре вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗччен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак лару-тӑру ҫакӑн пек пулнӑ. Ку вара тавралӑха кӑна мар, ҫынсен сывлӑхне те чылай сиен кӳрет. Ҫакӑн пек пластик каяшсене ҫунтарсан вӗсем сывлӑша варалаҫҫӗ. Хырӑмлӑхпа онкологи чирӗсем, гангрена, ботулизм, столбняк, таса мар экологирен пуҫланаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та полигонра ҫӳп-ҫапа суйласа уйӑраҫҫӗ. Унтан пухаҫҫӗ те преспа хытараҫҫӗ. Пластика шӑратса ҫакӑн пек плитасем тӑваҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пурӗ 43 пин тонна ҫӳп-ҫап кӗнӗ. Кунта ӑна суйлаҫҫӗ и суйланӑ хыҫҫӑн тепӗр хут ҫав пек материалсене мӗнле вӑл пластик, картон, хут тата ытти металл ӑна тепӗр хут переработкӑна яма пуҫларӗҫ и вӑл тата тупӑш пама пулӑшрӗ. Пурӗ 5 миллионлӑх ҫак уйӑх хушшинче сдавать тума пултарнӑ. Полигона концесси килӗшӗвӗпе тунӑ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлекен предприяти пӗр миллиард ҫурӑ тӑкакланӑ. Ҫак укҫа коммуналлӑ тӳлев пайӗнчен таврӑнмалла. Анчах паян тарифсем пӗчӗк пулнӑран предприяти укҫа-тенке тавӑраймасть. Ҫавӑнпа та вӗсене ӳстересшӗн. Ӳссе пыракан тарифӗсене ытлашши ӳссе ан кайтӑр тесен пирӗн государство служба по тарифам ӗнтӗ вӗсем те ӑна регулирует туса сӑнаса ӗнтӗ тӗрӗслесех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ӗнтӗ енчен те эпир ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, хамӑр пурӑнасшӑн таса экологинче, ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн кирлӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ технологи, мусорпа ӗҫлемелли технологисем. И кӑштах ӗнтӗ тарифсем ҫӗкленипе пирӗн килӗшес пулать тесе каласшӑн ӗнтӗ. Кунӑн ку пирӗн те паянхи мӗнле калас, паянхи кунӑн необходимость. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем полигон ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ патне ҫитрӗҫ. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлевӗ ӳсмеллех. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр кубла метршӑн предприятин 400 тенкӗ, уйрӑм ҫынсен вара 200 тенкӗ ытларах кӑларса хума тивӗ. Укҫа-тенке халӑхран хваттер тата ҫурт-йӗр калӑпӑшне кура пуҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. 50 килограмм наркотика вӗри кӑмакара ҫунтарса ячӗҫ. Наркотӗрӗслев служби ҫапла майпа туртса илнӗ наркӑмӑша тӗп тӑвать. Хура пасарта ӑна сутса 3 миллион тенкӗ тупӑш илме пултарнӑ. Миҫе ҫын пурнӑҫне хур кӳрӗччӗ вӑл. Ҫак акцисене Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ туртса илнӗ наркотик пухӑнса пынӑҫемӗн ҫулталӑкне пӗрре-иккӗ ирттерет. Пысӑк тӗрӗслевсем хыҫҫӑн чылай ҫынна саккуна пӑснӑшӑн айӑплама, килограмӗ-килограмӗпе наркӑмӑшлӑ хутӑшсем пӗтерме пултарнӑ. Ҫак 50 килограмм сиенлӗ хутӑш 43 уголовлӑ ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ наркотика саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле, анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Наркотӗрӗслев служби ятарлӑ комиссипе, хуралпа мӗнпур наркотик. Наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака пур. Унта наркӑмӑш тӗппипех ҫунса каять. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен хатӗрсем те пур. Ҫак хутаҫсенче акӑ наркомансем усӑ курнӑ шприцсем. Вӗсем тӗрлӗ чир-чӗр ертме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене те тӗп тумалла. Ҫак кунсенче Тӑван радио хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Шӑп икӗ ҫул каялла 100 тата 3 хумсем ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн чӑвашла тата вырӑсла калаҫакан радио ӗҫлесе кайрӗ. Ирхи 7 сехетре Ольга Елимипе Саша Никифоров пурне те хаваслӑ кӑмӑлпа вӑранма пулӑшаҫҫӗ. Ирхи салам кӑларӑм эфирта ҫулталӑк ытла янӑрать. Радио итлекенсем кӑмӑллаҫҫӗ, итлеҫҫӗ, яланах пирӗн пата шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ, саламсем яраҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ире татах та аванрах, хаваслӑрах тума пулӑшать, пире хамӑра та вӑранма пулӑшать. Радио итлекенсене те, паллах, эпир хаваслӑ кӑмӑл парнелеме яланах хатӗр. Икӗ чӗлхепе янӑракан радиона республикӑра пурӑнакансем хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ӑна килте те, ҫул ҫинче те, кӗрекере те итлеме пулать. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑсемсӗр пуҫне 100 тата 300 хумсем ҫинче информаци, аналитика, социаллӑ кӑларӑмсем куллен эфира тухаҫҫӗ. Эпир радио итлекенӗмӗрсене савӑнтарас тӗллевпе ҫӗнӗ кӑларӑмсем шутласа кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ юрӑсене те хӑвӑртах радио итлекенӗмӗрсем патне илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ман шутпа, пирӗн чӑннипех те ҫав тери пултаруллӑ, маттур коллектив. Эп шутламан нихҫан та ҫавӑн пек радио пурнӑҫне пырса кӗреп тесе. Ҫавӑнпа та ҫак радио тӗнчи вӑл, ман шутпа, ман пурнӑҫра пулни вӑл питӗ аван, мана вӑл ӳсӗм, манӑн ӳсӗм шайне хӑпартма пултарать. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫак тӗнчене лекнишӗн. Ырӑ кун пултӑр Тӑван радио эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева. Паянхи кӑларӑмра. Ҫакӑн пек кунне 17 хутчен Тӑван радио итлекенӗсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ. Корреспондентсем ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хускатаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Тӑван радио хыпарӗсемпе интернет уҫлӑхӗнче те паллашма пулать. Апла пулсан радио сассине паян тӗнчипех итлеме май пур. Мӗн вӑл Тӑван радио? Мӗнле пурӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ эпир Тӑван радио пулман пулсассӑн? Тӗрӗссипе каласассӑн халь ҫакӑнта пӗр енче ларать Ольга Элиме. Ҫак ыйтӑва парсассӑн вӑл чӗтреве ерчӗ. Чӑнласах та тӑван радио пирӗн пурнӑҫ пулса тӑчӗ. Кашни ир вӑранасси, юратнӑ радио итлекенсемпе калаҫасси пирӗншӗн вӑл хӑйне евӗр эмел. Мӗншӗн тесессӗн эпир кӑларӑмран кӑларӑма калаҫу енӗпе те ӳссе аталанса пыратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫывӑх туссемпе пуянланатпӑр. Кашни радио итлекен вӑл пирӗншӗн тӑван, кашни радио итлекен пирӗншӗн тус. Хӑйӗн икӗ ҫулхи ҫуралнӑ кунне тӑван радио итлекенсемпе, Чӑваш радио юрӑҫисемпе пӗрле раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче паллӑ тума хатӗрленет. Кӑларӑмсене хатӗрлекенсем пурне те уява пырса курма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.